Tabi, selamat begulai kitai bala peninga ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi peninga begulai baru kitai kelemai tu. Aha, kena ke 25 hari bulan 10 taun 2024. Ah, nadai ngawa ku nyebut nya ngambi ke bisi dikenang ke dudi hari ni maya aku ke bensera. Ah, tu maya iya ni. Nya alai terima kasih mayuh-mayuh semampai disebut aku ngagai bala kita ke ari suba-suba begulai enggau aku nyentuk ke diatu ari taun 2019 ngagai kita ke baru ngambi ke kita nemu ni maya channel digaga ditempa. Nyentuk ke taun 2024 ke diatu udah berapa ribu subscriber kitai ni. Anang enda madah ngagai bala bukai menyadi sama bela subscribe tauka langgan channel kitai ngambi ka bela sampal ninga ensera siri Denji Penggau Libau tu kujung ke agi. Nya alai betemu kitai ba tusun ke 36 ni seput-seput jera iya. Nyumpah diri empu. Kai nama nya menyadi au ahaa tembu mandi apa semua aku lalu ngerakam enggai ke laun danjung aku ngambi ke kita bisi utai kena ba perindang lemai tu. Aram kitai mending ka tusun 36 Kayau Burung ke menua Raja Labung. Nyadi ba ujung tusun 35 dia dakung leka ke sentang peniki bala sida ke indu enda tau enda dikenang laban nya kumang da peninga seduai iya lulong ke ngenatai ke terimpu. Iya nama kebuah aku ngemai ti enda dikenang ne menyadi aa. Nya alai lebuh ke datai da ruai em nyadi orang ke tanju udah dipansa menyadi nyubih teberurut tanchut sekeda utai ke dijembi abi labuh nya. Lebuh ke datai da ruai nya meh orang tekenyit endar meda tubuh sepuluh iku indu ke ngemajik-majik nya enda temu sapa nama. Penatai disebut menya ari menua Raja Geruna tang enda nemu u sapa nama orang nya bajik endar. Nya alai Bujang Tawang ke ngemai sida ke indu iya lalu bejaku munyi tu. Lalu ke bilik kah laban enti deruai nya palan orang ke laki nyadi kita ke indu tau lalu ke bilik. Aku enggai nyadi ke bilik laban aku sigi nganti ga penatai orang ke ari pendai. Pia deh ku jaku iya. Nya alai, laban ke nadai orang bukai minching ngembing pejalai sida iya. Dia deh Kumang merati ke menyadi. Iya nguji nyelam nyagam takut ke penguji enda temu maya baik kaki tangga demua pintu kitai enda nemu. Nya alai lebuh Kumang ke megai pintu rumah panjai, nadai iya ngasai ke utai ke angat. Nadai. Enda bula lalu dikerebak ke pintu nya tadi. Nya alai lebuh ke ngerebak ke pintu, iya lalu merening. Merening dia tu tadi meda orang nadai di bilik besai. Nya alai iya lalu ngangau. Datai kami tu ai menyadi sendi, datai kami tu unggal. Datai kami tu ibu, datai kami tu indai, datai kami tu ini. Tang nadai orang ngelaluka penatai kami tang laban Bujang Tawang madah lalu tama ke bilik enggai kami enda nyingkang kaki nitihka chara pengelalu kita ditu. Tang aku enggai nyadi ngutuk wai keba nya meh aku ngangau ga orang nadai tang ka nya ga chara kita da menua tu. Pia ke Kumang bejaku ari mua pintu. Nya alai lebuh Kumang ke bejaku ari mua pintu dia lalu dipeda nyenguk pala indu siku ari bilik dapur benung megai kali indu nya. Tenda mukai-mukai da kenu ku ensera. Indu ke megai kali nya tadi rambing kali nya deh. Em. Tak tebeleka da kali nya ari jari indu nya. Entah enda nemu nama kebuah. Tekenyit meda pemajik tauka utai bukai. Nya alai. Tebeleka utai ke dipegai dinga nyu mengkeraruh utai di dapur. Apo pia ku Kumang tebeleka utai pegai. Aram tama kitai. Nya meh Kumang tu tadi lalu nama ke terimpu bala bukai nya tadi lalu nitihka iya. Em. Kumang endu Benang Mas, Ngian, bala sida bini Unchau Unchie bini Junau mega, bini Pengayau Ranggi, entundi ke Kumang Mit Entelit Langit. Pia mega nutup pejalai sida iya Lulong ari menua Panggau Libau. Nya alai lebuh sida ke natai ke diri empu de bilik dapur menyadi. Nang. Tenda mukai mukai de indu ke ngeleka ke kali nya tadi rambing kali nya tadi tak lalu merap darai nya. Em. Enda de merap indu lenta tadi deh. Nya meh indu nya tadi dinga tak lalu nyabak ah. Sintak sabak nya tadi terang amat dedinga sida iya. Nadai orang bukai da bilik maya tu. Nya alai sabak nya tadi tunda nemu ku agi nyemunyi ke nyabak ke orang ke parai. Jaku iya munyi tu sinu endar. Kumbai aku badu betemu me kitai tu aka wai. Kumbai aku nadai agi bepeda me kitai tu di menyadi. Puluh taun udah lalu aku nadai meda seduai di wai menyadi aku. Bekeni bekeni aku tetap ngelala seduai di wai kumang. Aka aku lulong. Aku tetap nemu, aku tetap ngelala. Lama endar aku nganti penatai seduai di. Eh nama kebuah seduai lama enda ngambi aku. Nama kebuah. Nama alai diatu seduai ding natai kediri empu. Nemu ga seduai dik tuju aku ke langit mingkai betenun ngubung. Tang nama kebuah seduai dik enda nyangkai kediri empu enda ngabas pendiau pengidup aku. Nama alai diatu wai. Iga lauk anak man seduai. Merinsa endar aku ngetat ke pendiau pengidup diri empu. Pia ku indu nya menyadi. Tenda mukai-mukai indu nya tadi enda meleka ke berap iya ari Kumang. Nya meh endu Benang Mas selampai ngian. Bini Uncha Unching bini Junau enggau ke orang ke bukai menyadi. Yu temati kutu. Lulong iya lalu nyingkang ke kaki diri empu. Nya melulong lalu bejaku. Sinu endar wai. Nama alai gaya pengendiau enggau pengidup di beketu diatu. Nama di enda mega nadai ngirum berita ke kami duai aka. Nama kebuah baka nya dah enda tepadah ke diri empu. Lapa di enda madah. Nadai ke nuai nemu deh merinsa baka tu. Nama utai ke udah nyadi. Pia ku jaku Lulong. Nya alai peninga. Tu terus terang ku madah diatu. Nya meh kebuah jalai siri danji Panggau Libau ensera iya enda baka ke terunding kitai. Sigi amat jaku kempia padi. Enda semua utai ke lurus nya iya tetap lurus tang bisi maya iya bingkuk. Engka nya ga kebuah ati endu Benang Mas berat-rat ngasuh ini iya nurun. Dah agih iya bekenya. Indu ke merap seduai dua tu tadi kenda meleka ke nyabak bekenya ukai orang bukai. Nya mebini Raja Labung. Aa. Tang nama kebuah bini Raja Labung ngelala Kumang enggau Lulong dah. Ngaka ke seduai dua nya dah. Ngemadi ke seduai dua nya dah. Neh sapa indu tu dah. Em ah. Iya suba begetu ko menyadi ti kita ngingat ke cherita. Ari pun penatai siri danji Panggau Libau. Bisi siku orang kena tau enda dikenang. Iya madah kediri empu niki ke langit kelia. Niki ke langit iya. Dia iya bejaku munyi tu ninggalka utai sebedau iya niki ke langit. Bujing enggau Empena sebedau aku ninggalka endur kitai tu. Suak ngagai igat dua iku nya. Aku ke minching ngembing kita kitu. Sanggul aku dua iti tu tinggal ke seduai iya. Ke pengingat aku kala minching ngiring pejalai seduai iya ngagai lubang batu tu. Anang ngiga aku ti seduai nanya ka aku. Aku deka niki ke langit laban aku ka nenun pua ngena jari kiba. Nya alai sepengudah tu lama seduai enda meda aku. Jaga ke mata ke anak menyadi aku nya laban aku sayau ke seduai iya. Ke mata ke muncha ngunching nya. Aa. Baka nya iya menyadi nyu sinu ati aku. Nasit aku enda ngelabuh kai mata entang tu. Ni. Lama endar kenang nyu udah agi mit uncha ngunching ke debai ngagai menua Emperan Panggau. Tentu kita ke kala ninga ensera uncha unching kita nemu semua utai tu. Lalu indu tu mega kala ba pendiau Junau Semalau Lemai. Iya kala ngibun Junau Semalau Lemai di Lubang Batu. Junau Semalau Lemai iya selalu nyebut munyi tu. Ni apai aku. Nama kita tiga indai aja ba Lubang Batu. Nama deh ngeleka ke kami duai indai ba lubang batu. Endin kini ke tunga deh ini. Nama deh ninggal ke Junau. Junau nadai apai. Nama deh ngeleka ke Junau. Kini dini dini nudi diatu. Nya alai bala peninga semua semina junau uncha enggau unching ulih nemu pementas orang tu nya mebini Raja Labung. Ngambi ke utai tu. Nadai ke tanda tanya kitai peninga semua. Indu ke disebut aku tu ke kala ke langit nya Mekumang Sawa. Puluh taun ke udah lalu, Kumang Sawa nadai didinga kitai dikenang ba siri Danji Panggau Libau. Tu iya ka, tu meh kebuah iya. Nya alai cherita iya begetu menyadi. Lebuh maya iya ka mulai ke diri empu, ke nenun pua ngena jari kiba. Enda mukai-mukai di tengah pejalai, iya betemu enggau Raja Labung. Lebuh maya tu suba, mandi iya. Em. Lebuh maya ke mandi dibuka iya, karung sawa iya. Dia da Raja Labung meda indu ke ngemajik-majik nya benung mandi. Tu ke ngasuh Raja Labung lalu ngambi karung iya. Nya ke ngasuh enda ulih bebali agi nyadi Kumang Sawa. Nya enda ulih bebali agi. Iya mega enda ulih ngirumka berita ngagai Kumang, ngagai Lulong, ngagai orang bukai laban ajih iya benang ba karung iya empu. Bebendar iya suba maya nya minta Raja Labung anang munuh iya. Jadi enggau aku medi ti nenggai dibunuh aku. Pia mega bebendar iya suba minta nyabak iya dui-dui. Lebuh nemu karung diri empu ke dichuri Raja Labung. Nya alai enggai enda enggai, iya nadai pilih. Iya jadi enggau Raja Labung. Ketegal nya meh ke ngasuh Raja Labung tu sumbung. Tang ukai semuti nya aja ga peninga. Nya alai Raja Labung tu tadi. Belabung ke ulai ular tedung bisi kebuah iya tang aku empai nyebut diatu ngambika kita ninga. Nya alai semua nya da padah ke Kumang Sawa magang-magang nya menyung ilik kepala bala ra bukai mayan bini Junau semalau lemai selampai ngian pia mega endu benang mas. Bini Uncha enggau Unching Sima enggau Simoi deh. Bini Pengau Ranggi sigi diatu baru nemu cherita nya. Ke chukup sinu agi ninga semua utai ke nyadi sigi Kumang enggau Lulong empu. Patut meh adi nadai nganjung berita. Enda tepadah ke diri empu enda tepulai ke diri empu. Nyu lekat di ditu. Iya nama pejalai kita da ka. Dini nya bisi pejalai bukai ga deka enggau kita begawai. Apo. Kumbai aku orang ari menua Raja Geruna meh ke datai. Nadai ku nemu kita ke ari menua Panggau Libau ngenatai ke diri empu. Pia ku indu nya tadi. Nya alai jaku Kumang Sawa munyi tu, Anang nyebut aku Kumang Sawa da menua tu menyadi aku inya enggau Lulong laban aku ngelama tu aku ngena nama ke bukai. Nya alai ngambi ke enda temu orang sebut meh ngena nama tu. Lebuh maya gawai tu nyadi ngambi seduai enda temu orang madi aku. Sebut aja nama aku Dayang Pejurit Bekain Selit mua amat chiru tang keruh ati di dalam. Kangau ka aja aku Dayang nya meh nama aku. Ngambi ke utai enda ngemedis ke kitai. Nyadi tai bukai nya gaga aja baka kena ngelala aku. Enti ke pegila lusa ni pemanah kita menggau aku laban aku udah lekat pengidup ditu. Sepiak laki aku lalu siku mega anak aku. Pedis aku ka nyebut utai ke lebih ari nya. Tang enti sida igat bisi, sida uchu bisi. Engka nya ulih ngelantangka ati aku. Arapka anak aku unchang enggau unching. Pia mega ngarapka Junau ulih ngenataika diri empu. Nya aja ulih ngatur ati aku. Ulih ngasuh aku bebali. Ngarapka sida tiga ulih ngambi pulai karung aku, ngambi aku ulih pulai ke Panggau Libau, ulih mega pulai ngagai menua mensia. Nya. Nya kebuah semua utai nyadi menyadi. Nasit Uncha Unching enggau Junau semalau lemai bisi nerebai kediri empu. Ngagai menua Raja Labung. Au aa. Nya iya. Nya alai menyadi engka bisi dalam ati kita berati ke nya tadi bejaku munyi tu ni maya orang ke begawai. Kingat ke jaku aku menyadi. Nama tuju keterubah ensera tu kayau ku iya dia kayau burung. Ukai ka begawai bala orang tu ke datai ka bekayau. Aa. Titih ka aja jalai ensera menyadi au aaa anang banu anu kitai. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga semua utai ke nyadi bisi kebuah magang-magang. Nya alai entap ke menyadi ngambi ke semua utai tu serap didinga kitai semina ba siri Danji Panggau Libau sigi enda rumbau au. Aku besemaya tetap nusun ensera tu enggau lenak enggau nyentuk. Ngambi ke nadai utai ke tinggal, ngambi ke semua kitai ulih begulai belama-lama ba siri Ninyi Pengkelibau. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku bala peninga. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita. Au mupuk aku.